Иаҳҳәаагахьоу шьардагәышьоуп, иаҳҳәаагахьоу ҳашьҭагәышьам, аринахыс ҳшаҭагәышьа. Уарадари, радагәышьа! Иахьа иԥсы ҭазҭгьы 81 шықәса ихыҵуан Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа зыҩны идәылган иргаз, уажәраанӡагьы зхабар ыҟам еицырдыруа аԥсуа поет Таиф Аџьба. Аԥсуа поет ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа ршоит хышықәса рахьтә знык. Уи азы акультура аминистрра аҟны иаԥҵоуп акомиссиа. Дара рылкаақәа рыла ауп алауреатцәа рыхьӡ шҳәахо. Аиԥылараҿы ажәеинраалақәа ирыԥхьеит Таиф Аџьба имоҭацәа. Амҩа иқәуп амра шаша, амҩа иқәуп ашәҭ афҩы, амҩа иқәуп ажәа, ашәа, амҩа дықәуп ауаҩы. Иуҷырҷыруазеи аҵыс, иуҷырҷыруа иами ихьӡыс? Са исыздырам убызшәа, аха иссируп умашәа. Абри аҟара игәыку, иарбану ашәақәа зызку? Иара убасгьы апоет иажәеинраалақәа ирыԥхьеит Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Аҟәатәи актәи абжьаратә школ аҵаҩцәа. Иқәгылан ицәажәоз ирҳәон Таиф Аџьба ипоезиа даҽакы ишаламҩашьо. Иара ихьӡ, ирҿиарамҩа, инысымҩа, иԥсҭазаара, дызнысыз, дызҵысыз, илахьынҵа, ари зегьы, ҳәарада, ҳарызхәыцуеит, ҳхаҿы иааиуеит. Таиф Аџьба ҳаамҭазтәи аԥсуа поетцәа раԥхьагылацәа дреиуоуп. Уи ипоезиа аԥсуа литература аԥсы ҭанаҵы, аԥсуа бызшәа аԥсы ҭанаҵы есымшагьы иҳацзаауеит. Ажәлар ирзааигәоуп, ажәлар иртәуп. Таиф Аџьба зегьы иреиӷьу абаҟа ихазы иара иргылеит ирҿиамҭақәа рыла. Уи еиҳау баҟа ыҟаӡам. Избан акәзар, ахәыҷы инаиркны аду иҟынӡа иахьатәи ҳдоуҳатә культура абаҟақәа иреиуоу ҳсахьаркыратә литератураҿы, ҳәарас иаҭахузеи, даараӡа аҭыԥ ду ааникылоит ҳәа сгәы иаанагоит. Апоет Таиф Аџьба ипремиа иалауреатцәахаз рыхьӡ лҳәеит Аԥсны акультура аминистр Ельвира Арсалиаԥҳа. Ахәыҷқәеи ақәыԥшцәеи ирызку алитература арҿиара аус аҿы Таиф Аџьба ихьӡ зху Аԥсны аҳәынҭқарратә премиа акомиссиа излаӡбаз ала, аҳәынҭқарратә премиа ианашьоуп Коӷониа Валентин Асҭамыр-иԥа ахәыҷқәа ирызку адраматургиатә рҿиамҭа «Сыкәтышкәакәа» азы. Таиф Аџьба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа ианашьоуп Аламиа Геннади Шаликәа-иԥа ахәыҷқәа ирызку апоезиатә рҿиамҭа «Нарҭашәа» азы. Алауреатцәа Таиф Аџьба иҟазара ҳаракы иалацәажәаны иҭабуп ҳәа рарҳәеит акомиссиа алахәылацәа рырҿиамҭақәа ахьалыркааз азы. Абри Таиф Аџьба ихьӡ иадҳәаламызҭгьы, иагьа сарҳәаргьы мап скыр ҟаларын апремиа. Избанзар, урҭ апремиақәеи аҳамҭақәеи аорденқәеи сара акалашәа сырзыҟоуп азыҳәан, мап скыргьы ҟаларын, аха мап сзымкит, избанзар, сара адунеи сықәижьҭеи 70 шықәса ҵуеит, иара 45 шықәса анихыҵуаз. Иахьагьы агәра сгаӡом, аха убри аахыс дҳамбаӡац ҳәа ус сҳәоит. Избахьоу, узии абри адунеи аҿы иуҭахыз уара ҳәа исазҵаароит, Таиф Аџьба дызбарц, дысгәылазарц, ашьыжь ҳаиқәшәаны хԥыҿк-хԥыҿк еимаҳдаларц азыҳәан мацара сиит, сиит ҳәа сҳәартә еиԥш убриаҟара дсызгәакын, убриаҟара дысҭахын. Исзеилымкаауа сыҟаӡам ари апремиа аҭакԥхықәра дуӡӡа шацу, избанзар, ҳара уал дуӡӡа ҳадуп ахәыҷқәа рҿаԥхьа. Ҵакыла, сахьала иҩычоу ашәҟәқәа имаҷноуп иахьазы ишранаҳшьо. Убри аҟнытә, иара злыԥхаҳаура амуза иаҳәозар, аринахысгьы ахәыҷқәа сырзааԥсар сҭахуп. Аиԥылараҿы ирыԥхьеит Таиф Аџьба иажәеинраалақәа, инарыгӡеит дара ирылхны иаԥҵоу ашәақәа. Аҳәынҭқарратә премиақәа ранашьара иазкыз ахҭыс убасгьы иалахәын апоет ихьӡ зху Аҷандаратәи абжьаратә школ арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи, Таиф Аџьба иҭаацәеи, иҭынхацәеи, иҩызцәеи. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра.